Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil mab'usat wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa ihtimam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al jahlu ra'sul khabisah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Wa qala Ali ibn Thalib, "Ma nuzilal bala illa bi zambin wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang kita hormati, lagi kita muliakan Bapak Kepala Sekolah dan segenap para wali kelas dan juga para wali murid yang telah berhadir pada siang yang mulia ini. Yang kami hormati para guru-guru kami, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian yang ikut berhadir untuk memuliakan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kami hormati dan terima kasih kepada abang geutanyoe, keluarga geutanyoe, Teungku Haji Muklis Takabea beserta rombongan. Yang kami hormati segenap Muspika, Muspika Plus yang berhadir nibak uroe yang mulia nyoe. Yang kami hormati mandum adik-adik, para siswa-siswi yang sudah mau mengabdi untuk saling peduli antar sesama insan, yaitu dengan kehadiran para yatim piatu pada hari ini dan juga fakir miskin. Kita semua hadir karena mereka, termasuk pribadi ulôn tuan. Lôn jak uroe nyoe keunoe karena na aneuk miet nyoe. Na adik-adik yatim, sehingga dak hana teungeut ka uroe-uroe malam, lôn paksa droe paling kureueng untuk hari ini, paling tidak sekali selama lôn hadir dalam dunia nyoe untuk bisa berjabat tangan dengan mereka. Karena adalah ini tanggung jawab moral, perintah Allah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Lôn uroe nyoe pribadi lôn awak nyoe. Meunan cit geutanyoe-geutanyoe nyang laén, semoga kita bisa berpribadi dengan mereka. Artinya, jadikan diri mereka sebagai diri kita, diri kita adalah diri mereka. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin" dalam Al-Quran. Mungkin hari ini kita melihat mereka seala kadarnya sahaja. Tapi ingat, nanti pada hari kiamat tidak ada salah satu persoalan besar di antara perkara besar adalah perkara yatim, perkara fakir miskin. Sehebat apapun amalan yang kita lakukan di sini, selama masih ada kesempatan di dunia, tapi semuanya akan dibatalkan oleh Allah karena tak cukup syarat, kita tak menjalani, tak memperhatikan kehidupan mereka yang seandainya mereka ada di dalam kehidupan, di lingkungan hidup kita, Kita tak peduli, nanti pada hari kiamat, Allah sudah memberitahukan dalam Al-Quran, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Tunggu saja, kata Allah. Sebagaimana iblis meminta untuk ditunda-tunda kematiannya, fantadhir, Allah Ta'ala juga akan menunda balasan bagi mereka-mereka yang sejalan, yang sepikiran, yang seprogram dengan program syaitan, yaitu di antara program iblis menghancurkan umat manusia, cucu Adam, dia itu akan menanamkan rasa tak sayang terhadap aneuk yatim dan fakir miskin. Aneuk yatim ku kon ureuëng pura-pura, ureuëng gasien nyoe kon ureuëng pura-pura. Dan hana manusia lam donya nyoe igat nyan geupeusan beujeuet keu aneuk yatim. Hana. Kiban taneuk peusan, pat kan tupoi. Kiban taneuk kirém proposal. Hana ureuëng nyang donya nyoe nyang geujak peusan droe geujeuet keu ureuëng kaya. Dan hana ureuëng nyang bercita-cita menjadi orang miskin. Tapi semuanya itu sudah ditakdirkan oleh Allah. Aneuk yatim, fakir miskin, salah satu berita yang populer, berita yang viral dalam Al-Quran adalah berita yatim dan fakir miskin. Lebih daripada 21 ayat Al-Quran, Allah Ta'ala menyebut mereka secara khusus. 21 boh teungku ayat lam Quran khusus geupeugah tentang aneuk yatim ngon ureuëng gasien. Hebat. Dan orang-orang yang hebat adalah mereka yang dari asal mulanya kebanyakan mayoritasnya yatim. Uroe nyoe lé geutanyoe tapeuingat uroe lahé Nabi, berarti kita memperingati hari yatim. Nyoe ilôn teungoh kuprogram, teungoh kusaran-saran bak pemerintah, beuna hari yatim sedunia. Bék hari ibu tok. Hari bapak, hari salat sedunia, Isra dan Mi'raj. Nyoe teungoh tapeugah-peugah. Leubeh-leubeh meu Isra Mi'raj kana. Hari yatim sedunia adalah hari kelahirannya Rasulullah. Nabi lahir dalam keadaan yatim. Dan bunoe tanyoe na tadeungoe pengalaman ala kadar daripada aduen geutanyoe, Bang Mukhlis, beliau yatim di usia 8 tahun. Anak yatim, meunyoe teukeudi taneuk peugah aneuk yatim nyoe panyang that. Meunyoe taneuk peugah masalah fakir miskin, terlalu panjang. Lebih-lebih kita ingin melihat secara detail dalam Al-Quran. Dan di antara adik-adik kamoe, para siswa-siswi nyang na di SMK nyang mulia nyoe, sebahagian geutanyoe yatim, sebahagian geutanyoe fakir miskin. Dan kadang-kadang na yatim piatu. Lôn juga, nyoe lôn duek ikeue droeneuh, lôn yatim. Teungoh lôn jak beuet, ayah lôn meuninggai neuwoe bak Allah. Teumasok watée nyan, Teungku Fahmi gurée geutanyoe, watée meuninggai ayah lôn, na neujak untuk jak seumayang janazah. Na adék lôn yatim na lhée droe, mak lôn sidroe. Deungon hana lé bapak, berarti mak lôn jeuet keupada fakir miskin. Adék lôn menjadi aneuk yatim. Tertinggal lima bersaudara. Peuet darah mak, darah yah, sidroe adalah sumber daripada darah nyang na dalam badan lôn, yaitu mak lôn. Bermacam-macam kepahitan talewati dengan na dukungan, support daripada teman-teman, para gurée-gurée, dan muslimin dan muslimat yang udeb dalam lingkaran udeb lôn, memberi motivasi, memberi gambaran yang secara panjang lebar dan yang paling besar hadir dalam udeb lôn setelah yatim lôn adalah ureuëng syik geutanyoe bersama, ayahanda geutanyoe bersama, guru daripada para sesepuh-sesepuh geutanyoe, yaitu Yang Mulia Abu Mudi dan meunyoe di Kuta Krueng, Abu di Kuta Krueng. Ha, Teungku Abang geubeudôh geujak kuliah, Ko Haji Mukhlis geubeudôh gobnyan 92, Bang. Kureueng dua geutamong bak politeknik, lôn sikureueng dua lôn tamong u dayah Kuta Krueng. Sikureueng ploh dua mulai mondok di Kuta Krueng. Pertengahan 94, dengan arahan dan restu daripada Abu di Kuta Krueng, lôn pinah u dayah Mudi Mesra Samalanga sampai dengan tahun 2015. 2015 baru neupeuizin woe lé Abu, woe biet-biet. Nyan keuh woe jak bloe paya teumpat iduek meuruwa, lôn lét meuruwa, lôn duek lôn. Yaitu uroe nyoe jeuet keu alamat bagi diri ulôn tuan dan ureuëng nyang sajan lôn, YPI Rohul Mudi Al-Aziziyah, yang di dalam nyan sebahagian, setengah daripada orang yang berada di sana, yaitu para yatim piatu dan fakir miskin, sebagaimana yang neuteupeue lé ureuëng droeneuh, dan sebahagian lagi daripada mereka, lebih kurang ada 200-an lebih, bak meukulih sering neujak-jak u dayah, sering neumeuduek-duek, neukalon-kalon ureuëng nyoe, nyang kon yatim, nyang kon piatu, nyang kon fakir, artinya ada orang yang bertanggung jawab, mantong na ureuëng syiek bandua, lebih kureueng 200 leubeh. Berarti na aneuk miet nyoe sajan lôn nyang agam, karena gohlom na teumpat untuk ureuëng inong nyoe teungoh tamusyawarah-musyawarah. Pakriban cara watée trok aneuk yatim nyang cék-cék ya inong lôn yue puwoe lom bak mak jih, iklik jih keu klik mak, klik lôn, klik bandum. Karena hana teumpat tinggal geuh. Kadang-kadang trok u dayah, trok u Jeunieb, watée ka tapeugah hana teumpat, geuklik memang hana geuteupat keubah. Rumoh geuh hana, biaya udeb that, trok bak tingkat na nyang payah tajok ongkoh moto neuwoe u gampông, na nyang payah tajok breueh, memang geutirnya kehidupan. Maka dalam persoalan nyoe, watée nyan watée ban-ban meuninggai ayah lôn, nyoe uroe nyoe tanyoe berbagi cerita di. Ha, tajak peugah maksud tentang kelahiran Rasulillah, mungkin geutanyoe na pelajaran agama, dan watée geutanyoe uroe nyoe sesingkat-singkatnya. Karena siat treuk pih, ilôn lôn lakée idin, mantong na perjalanan nyang jiôh kadang, rencana beurangkat lheueh leuhô, meunyo hana tabeurangkat laju takot roh tajak meulet-let bak jalan. Ha, hana nyaman. Nyoe lôn jak nyoe lagée haba tapeugah bunoe. Ha. Pernah lôn murung syik dengan beliau, ha, yaitu Bapak Camat Peudada uroe nyoe, Pak Tok. Ha, gobnyan pernah lôn anggap, hai hingga deungon uroe nyoe kan hana lôn anggap lé, beliau adalah salah seorang daripada ureuëng yang pernah hadir dalam udeb lôn watée di Rohul Mudi, di saat menjabat sebagai Bapak Camat Jeunieb. Ha, meutuka-tuka pikiran hingga beliau pindah kembali ke Bireuen dan hingga dengan uroe nyoe mantong na, ha, peugah-peugah haba, tameureumpok, tameuduek-duek lagée biasa, karena innamal mu'minuna ikhwah, tidak ada yang beda dalam dunia ini, kata Allah. Sesungguhnya orang beriman itu di mana pun dia berada adalah saudaramu. Ha, mandum syedara tanyoe, syedara seiman. Neutelepon lôn watée nyan. Karena watée neupeugah lagée nyan, untuk hadir keunoe, neulakée uroe Sabtu. Nyan hana salah lôn meunan. Jadi lôn peugah, meunyoe uroe nyan bang sang hana lôn. Gohlom trok lôn woe lôn di Banda Aceh. Kiban teuma biya, sang Senin. Senin na lôn, lôn woe Lhokseumawe, jan nyang lheueh. Insya Allah, beungoh tameudoa beuseuhat lôn langkah siat. Kon nyoe biya hana mayang-mayang nyoe. Thon ka galak that mayang ngon droen. Dah han kujeuet pih lôn mayang ngon droen lôn peugah. Hana lôn teupeue rupanya uroe nyoe na acara nyang ka lheueh geuteurimong lé Teungku Hasbi di LP Sigli. Uroe nyoe jatah acara di LP Sigli. Teutapi awak lam peunjara nyan teuh hana iteuho jak laén, ni lé. Teuka ié inan hôi neujak teuma. Barangkajan jeuet tajak. Ha, hana iteuho jak. Pageue geutamanyang. Lôn peugah bak ureuëng nyoe, kon meunan. Lôn peugah nyoe ilôn ka salah. Teungku Hasbi geuteurimong u Sigli bak acara bak LP pengajian uroe nyoe. Ilôn pribadi lôn peugah ka lôn teurimong undangan ureuëng nyoe. Na aneuk yatim lôn peugah hidayah. Ipeugah lé bak lé awak LP, kamoe biya kon lé yatim nyoe ka yatim piatu syara teuka abéh peugah. Brat kamoe lom. Kon meunan lôn peugah, sayang adék-adék nyoe. Ha, dan hana mangat pih. Ha, meuiseuk-iseuk laju-laju. Kon lheueh buet jak. Nyang lôn peuneuk peugah, di saat lôn, hai tanyoe manusia, pikeran teuh hana peunoh, bak thon 2000, teungoh masa konflik-konflik, ban-ban meuninggai ayah lôn, lôn woe u Mudi, lôn jak peugah bak Abu untuk pamit seumeuntara. Lôn lakée izin siat. Neutanyong lé Abu, "Ho ka neuk jak?" Lôn jak mita péng. Keupeue keu péng? Adék mantong i dayah lhée boh. Meunyoe lôn jak lôn, lôn teutab i dayah, takot nyang beurtahan cuman sidroe. Meunyoe sidroe lôn mungken ék lôn jaweueb untuk keubutuhan hari-hari lôn. Tapi adék-adék lôn nyoe hana mungken karena tidak ada yang bertanggung jawab. Karena keluarga saya bukan orang kaya, keluarga saya juga adalah orang yang miskin, orang fakir, orang miskin. Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya, tapi jangan pernah berputus asa. Allah Ta'ala telah menjamin, "Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya." Mulia itu kehendak Allah, hina kehendak Allah, kaya kehendak Allah, miskin kehendak Allah. Biyadihil khair. Hanya dalam keputusan Allah lah semua kebaikan itu akan berlaku kepada hamba-hamba. Jadi, lé geutanyoe kalau ingin sukses, sukseskan akhiratmu dulu. Insya Allah duniamu akan sukses. Orang yang sukses tentang dunia, tentang perkara dunia, dia tidak bisa menyukseskan kehidupan akhiratnya. Sesukses apapun manusia di dunia, dia tetap tidak akan pernah bahagia kalau gagal dengan akhiratnya. Lôn ulang sigoe treuk nyan, ya agam-agam, adik-adik nyang na di likot, nyoe bék rugoe lôn jak keunoe, hana lôn éh lom. Nyoe bak kupeumulia awak droe keuh, hana teungeut lôn lom. Ilôn jak ka meubapeue-bapeue, até lôn ngieng ureuëng lhée-lhée droe deuh. Kadang-kadang teutajok saroe, teutajok jaroe salah tasalam. Ureuëng meusalam ngon bayang. Sang-sang ka geujok jaroe, padahai gohlom trok. Nyan ban wewen. Man pakon hana istirahat, Abi, ya? Hana lôn rumpok istirahat. Meunyoe hawa keu éh, meulimpah hawa, lôn nyan tilôn ngieng bantai, lagée ureuëng mumé keu ngieng boh pla mansam. Hawa taju keudai, roh takeureuléng ateueh bantai. Tetapi karena persoalan, karena na hal nyang teungoh lôn program uroe nyoe beulôn rumpok tamong, kadang abéh umu lôn lam tiba-tiba, bék sia-sia udeb lôn siat. Nyang geujok siat lé Allah Taala, lôn nyang na program inti uroe nyoe hanya ingin bertemu dengan para yatim piatu nyang na dalam perjalanan udeb lôn. Ét nan sagai. Lôn hana laén, hana program laén lé. Kabeh. Jadi program nyoe, program jih hana lé bak lôn kabeh. Ilôn tinggai program saboh treuk. Di mana pun yatim itu berada, aku ingin hadir dalam hidup mereka. Walaupun hanya sekadar memberi senyuman, karena hana mungkin tabi peue laén. Dan payah lôn teubiet. Kalau jak paksa meunoe lôn paksa meudeh, bah meukuleh geuteupeue gaya udeb lôn. Sering geuhadir dalam udeb lôn. Sering neutelepon lôn, kiban ka keuadaan di dayah Abiya. 4 juta. Ho keuneuk? Ha, bék bang ka kupeugah lôn aneuk yatim ureuëng gasien, ka pike kah lôn hana péng, kucai péng. Jai. Tapi péng nyang tan. Péng le. Meunoe lôn peugah le. Lôn dalam sehari mesti punya biaya hidup untuk, kan untuk lôn. Untuk mereka titipan Allah, kecintaan Rasulullah, mereka yang ada di lembaga YPI Rohul Mudi, lôn beuna péng minimal 3 juta, normal 4 juta dalam sehari semalam. Nyan hanjeuet hana péng. Meunyoe hana péng dum nan ka paloe lôn. Peue paloe? Payah lôn jak mita janduk untuk lôn lhap di mata ureuëng. Aneuk miet cék-cék nyang reutak SD nyang hana mupat ma, hana mupat yah. Aneuk miet bak lampu mirah ka deuk-deuk troe. Geucok lé ureuëng geujak mé keudéh u dayah. Walaupun gobnyan kon yatim, kon mutui. Ka lôn tueng, pakon banyak persoalan kalau mereka gagal menjalani kehidupan. Kiban cara taneuk mudeb ngo? Meunyoe ureuëng pungo tampéng teuh, deungoe tai. Meunyoe tanyoe tajak peuseulamat aneuk droe tok, han tapeuseulamat ureuëng laén nyang na dalam udeb tanyoe, jangan bermimpi anda akan hidup nyaman. Tai pajoh lém cap kaméng. Rayeuk bak nyan bacut treuk, mereka akan menjadi kurir sabu. Mereka akan menjadi perampok. Mereka akan menjadi pejudi. Mereka akan berbuat jahat. Ah, watée jahat nyoe soe tanggong jaweueb? Nyang tanggong jaweueb tanyoe ramé-ramé. Bék tapike bang ka desya gob hana desya tanyoe. Amar ma'ruf nahi mungkar tersampaikan. Makanya payah lôn jak-jak, lôn jak mita ngon. Lôn jak peugah hai, kon keudroe lôn, aneuk miet nyoe. Karena pakon le that habéh péng, Abiya, lôn jok jajan mak. Lôn jok jajan keu awak nyoe sidroe 10 ribée. Meunyoe na 200 hidayah nyang ka tatampung, nyang ka lôn cok keu aneuk lôn, berarti lam siuroe lôn péng jajan 2 juta, mang ka ureueng kaya lôn kah? Hai kupeuhabéh péng jajan keu aneuk miet 2 juta siuroe, sidroe na dum na. Mau 20 ribée pih tabéh pulang ma kriet. Sabe-sabe tu angsuran hana habéh kredit. Nyan dub nan habéh péng untuk jajan, gohlom bak dapu dan lain sebagainya. Watée lôn jak-jak lagée nyoe, na ngon-ngon sidroe dua rekan-rekan, lôn peugah hai, hai neujak na saweue u dayah siat. Ha, na aneuk miet di dayah pulan-pulan, pulen-pulen. Maka watée nyan Abu neukheun bak lôn. Ha, nyoe lôn sambong. Lôn sambong ata neupeugah lé Teungku Abang Mukuli bunoe, lôn ka lheueh janji ngon gobnyan tikhan teupô. Gobnyan ka lheueh geupeugah peungalaman hana geukheun ayat, dan meunyoe geukheun pih, nyan ka han kujeuet ék lôn. Ha. Peungalaman nyang gobnyan peugah bunoe kon, hana neukheun ayat. Bukan, beliau tidak pernah masuk pesantren. Nyang geupeugah bak lôn na geuajok beuet jameun. Teuma geupeubloe kompor. Geupeubloe kompor. Sabab meusoe-soe wajib, mandum manusia nyoe na keuhidupan droe geuh. Ka lheueh geujanji lé Allah Taala. Cuman tugas geutanyoe menyelamatkan diri daripada api neraka, menyelamatkan diri daripada ancaman Allah Taala yang hana baik kepada geutanyoe. Watée nyan Abu neukheun bak lôn, watée lôn lakée idin lôn keuneuk beurangkat. Nyang deuh dalam pikeran lôn watée nyan, meunyoe kon Malaysia, Brunei, meunyoe kon Brunei, Australia. Karena inan nanggroe nyan na keuluwarga ayah lôn. Na keuluwarga almarhum ayah, ureueng Bireuen. Ha, ureueng gampông droen, Bang. Bang Wan nyang tinggai di Australia. Aneuk nek ni. Ha, mantong di Australia. Nyan sepupu bapak lôn. Jadi, gobnyan geupeugah meunoe, geuneuk bantu lôn, karena ayah lôn jameun pernah geubantu geupeusikula gobnyan sampai trok keudeh u Australia. Jadi, geupeugah geuundang keudeh. Keunoe kajak adoe meutuwah. Lôn han trok lôn woe. Sampai dudoe ka beureh pasport-pasport, lôn jak meureumpok deungon Abu di Mudi. Peue neukheun lé Abu? Singkat lôn peugah, kheun Abu watée nyan bak lôn. Meunyoe biet ka teubiet inoe dayah ka lakée idin kajak mita péng, ka ba lôn geupeugah lé Abu. Ilôn pih teungoh kumita péng nyoe. Pat kajak mita péng ka mé lôn. Tahe lôn. Rhot pasport bak jaroe lôn. Meukiban cara Abu? Watée nyan Abu neukheun bak lôn, karena lôn watée nyan down. Down pikeran. Hana lôn tuoh bayang, hana lôn tuoh lôn mita solusi untuk pakiban jala, kiban cara lôn beuaman lôn jak dalam dunia nyoe, bék roh lôn khianati gob, bék roh lôn peungeut gob, adék lôn beuseulamat, pendidikan awak nyoe beuna. Awak nyoe hidayah mandum. Keuluwarga lôn, adék-adék lôn dalam pesantren, walaupun ayah lôn gobnyan peugawée, keupala sikula. Man pakon geucok keusimpulan kamoe nyoe geukirém dalam pesantren, mungkin droeneuh nyang peugawée-peugawée, mak, ayah, ayah-ayah lôn, nyang peugawée negeri, ureuëng droen juga mengerti lagée nyang geumengerti lé ayah lôn, karena sama profesi. Dan kehidupan lôn tidak terlepas daripada keputusan Allah Taala cit. Watée nyan Abu neukheun bak lôn, "Hai aneuk meutuwah, ka deungoe lôn kali nyoe." Lôn deungoe Abu sabe lôn deungoe. Nyoe inoe kawoe u bilék kajak buka kitab balek. Bék kitab rayeuk. Buka kitab glah dua droe keuh. Kitab Alim Muta'allim, silahkan engkau melihat apa balasan Allah, bagaimana cara Allah menyelesaikan masalah hambanya dalam dunia dan apa yang mesti hamba itu lakukan. Droe keuh ka rayeuk. Ka 8 thon ka tinggai inoe di Mudi. Meunyoe tatamah ngon tinggai droe keuh Kuta Krueng, ka 10 thon droe keuh beurada dalam pesantren. Neukheun lé Abu, "May yajtahid, Tazhadu fina lanahdiyanna subulana. Nyoe kepada adik-adik, kepada adik-adik bandum, tanyoe-tanyoe bandum umat Nabi Muhammad, di antara syariat Nabi Muhammad, di antara ketentuan nyang lahé deungon sabab lahé Rasulillah, peureulée tapeugét maulid lagée-lagée nyoe nan tukon, untuk tapeugah balek, takaji ulang. Muhammad telah dilahirkan. Di balik daripada kelahiran Muhammad, apa program Allah Taala dengan kehadiran Nabi Muhammad? Sebenarnya sang, menurut akal geutanyoe manusia biasa, hana peureulée lé sang. Allah Taala geujak utus Nabi Muhammad sidroe treuk. Sebab rasul yang sudah terutus 312 orang, nabi yang telah terutus sikati 4 laksa 4 ribu. Sikati 2 laksa 4 ribu. 124 ribée droe nabi nyang ka lheueh geukirém lé Allah Taala dalam dunia nyoe. Untuk apa Allah menambah satu rasul lagi yang dinamakan dengan Muhammad ibni Abdillah, dilahirkan di Makkah, dihijrahkan ke Madinah, diwafatkan di Madinah, dan beliau pernah menjalani perjalanan panjang yang tidak masuk dalam akal pikiran manusia, yaitu Isra dan Mi'raj. Siapa yang ingkar, maka murtadlah dia. Peureulée tapeugét maulid, walaupun na sebahagian taneuk peugah gob gagal paham, tang-tang carông that geutanyoe. Taneuk peugah hana gagal paham, kenapa dia berpendapat demikian? Idroe keusimpulan meunoe ju kucok. Awak nyang peugah hanjeuet peugét maulid, nyan kukira ju aneuk manyak han sép beulahé. Prematur. Han trok pikeran. Adakala awai geukoh taloe pusat. Adakala saboh treuk na rhot lam ayôn. Hana geureumpok urot hingga keunong ulée siblah. Pakon meunan tapeugah? Nyoe kan tapeugah keu gob. Tapeugah keu awaknyan. Sampai-sampai mereka mengharamkan. Berarti ureuëng peubuet hareuem tamong nuraka lah. Coba lihat. Nyoe tatuka pikiran logika. Apa yang kita lakukan di saat kita memperingati Maulidan Nabi? Tak lebih. Tak lebih dari itu. Ka lheueh geujaweueb lé para ulama-ulama tempo dulu. Wal jawabu indi, kata As-Suyuti dalam kitab fatawanya. Nyai gobnyan ulama nyang lahé gobnyan 700 thon nyang ka u likot. Meu Aceh gohlom mupat. Peue neupeugah lé? Wal jawabu indi, di saat ada orang bertanya padanya, "Bagaimana pendapatmu, wahai Syekh, tentang perayaan Maulidan Nabi yang dilakukan oleh umat manusia yang ada di mana-mana?" Neujaweueb gobnyan, "Wal jawabu indi." Jawaban yang tepat menurut lôn geuba. Hana neupatéh lôn, hana beubeue. Nyang kheun gobnyan. Tidak lebih yang saya lihat. Illa inni ra'aitu, kecuali aku hanya melihat pada waktu perayaan-perayaan Maulid di mana-mana, mereka yang melakukan perayaan Maulid di tempat perayaan itu, yang saya lihat, kebanyakan daripada mereka yaqra'u minal Qur'an ma tayassaru min. Mereka membaca Al-Quran dengan ayat-ayat yang mudah untuk mereka baca. Lagée nyang ibaca lé adék tanyoe-tanyoe. Ka hana leubeh baik. Peue cara peugét maulid? Undang ureuëng, pakat ureuëng baca Quran. Lheueh baca Quran, tadarus, meucok-cok ayat, ka paré su ka teungeut, ya wow. Dan hana laén nyang geulakukan lé ureuëng peugét maulid geupeugah gobnyan, dan nyan nyang tarasakan lé geutanyoe. Mereka mengundang orang-orang yang memang dekat dengan mereka untuk membaca, yaqra'u min ahadis nubuwah, membicarakan tentang kelahiran Nabi Muhammad, mabda ila wafatih, mulai daripada kelahiran Rasulullah yang dikatakan dengan sirah nabawi, membicarakan perjalanan Rasulullah dari awal mula beliau berada dalam rahim ibundanya Siti Aminah hingga beliau wafat menghadap Allah. Apa yang beliau rasakan, apa yang telah beliau lakukan, dan apa yang telah beliau tanamkan dalam jiwa para sahabat, sehingga Islam pada waktu itu dekat dengan pemahaman manusia, dan Islam pada waktu itu sangat-sangat diakui oleh manusia di mana-mana. Mandum kafé yoi. Ubena kafé, hana meusidroe kafé pih, hana meusaboh nanggroe kafé pih yang berani menyakiti orang Islam. Beda dengan sekarang. Geutanyoe di Indonesia, mayoritas jih ureuëng Islam, tapi ureuëng Islam nyoe han bebas udeb. Na ureuëng jak that maté ta-azan, ipike nanggroe ma jih nyoe. Kan nyan karena toleransi ini itu dum pulan pulet. Iji di mana-mana aturan yang na dalam dunia nyoe, di mana mayoritas, maka bukan kita menyakiti minoritas. Tamaklumi dan hana keu hana tajak bang rumoh ureuëng. Pakon sampai terjadi lagée nyoe? Nyoe karena na persoalan. Jiôh that ka tamudeb tanyoe dengan aturan Rasulillah. Padahal Islam agama tertinggi. Siapa yang meninggikan aturan Islam akan tinggi martabatnya dunia dan akhirat. Dan siapa yang merendahkan aturan Al-Quran, aturan Islam, berarti dia telah merendahkan Allah. Akan Allah Ta'ala binasakan sebelum kiamat itu datang. Dalam perkara peugét maulid, pakat peugah-peugah cerita lahé Nabi. Oleh nyan baca ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Nyang paling leukeue teupanduk na ya. Sesungguhnya telah ada pada diri Rasul itu teladan, suri tauladan yang mesti kita terapkan dalam kehidupan. Nyoe nyang geupeugah dalam maulid. Dan selanjutnya, peue makna it'amu ta'am. Memberi-beri, membagi-bagikan makanan. Nyoe lagée kejadian uroe nyoe. Ha, tayo na aneuk yatim, tasanton aneuk yatim, tausuh gulée aneuk yatim. Ha, watée ka nuri até na acara memperingati maulid. Meunyoe hana meusapat lagée nyoe, hana acara nyoe. Dan ini adalah sunnah yang pernah diajarkan dalam Islam. Boh pat ayat nyang geutham hanjeuet jok seudeukah keu aneuk yatim. Na awak peugah, "Mam, tajok seudeukah keu aneuk yatim, keupeue-peue bak Facebook, ngai eu lé awak kriet." Nyang u, na ureuëng jak protes, na santon yatim BO, jak viralkan bak media, nyan menyakiti Rasulullah. Na geupeugah bak jih Nabi sakét. Pai teupeu jih. Oi peugah jih meuseudeukah nyoe hanjeuet ria-ria. Hai syara meutuwah, pahala geubri lé Allah, óh watée tameuseudeukah dalam keuadaan ikhlas. Tapi beuneuteupeu lé droeneuh, bak ureuëng kriet sampoe ngon maté geuhana ikhlas. Pai duek ikhlas bak ureuëng kriet. Nyoe kan masalah ria dan tidak. Yang namanya ria, peugah lam kawan ramé, peubuet lam kawan ramé. Itu namanya syiar. Masalah ria dan tidak, itu urusan hati. Jadi antara ngon Allah Taala lah. Dan untuk meuseudeukah nyoe payah paksa ureuëng ku. Tapaksa ureuëng tayue meuseudeukah beugét, sayang teuh keu gobnyan, ngat seulamat keu uroe kiamat. Sabab ureuëng kriet nyan han tamong syeuruga. Nyan ata nyan ka lheueh geupeugah lé Rasulullah. Kita diterapkan dalam kehidupan Islam, saling sayang, saling memberi, saling mengasihani. Nyoe nyang na dalam Islam. Makanya wajar. Putra rencana peugét maulid, putra kejadian bak peugét maulid nyoe. Sehingga meunyoe teukeudi lé geutanyoe hana tameungerti, kita ingin membicarakan kembali setelah Muhammad terlahirkan, apa yang terlahirkan dengan sebab kehadiran Muhammad. Amar ma'ruf nahi mungkar. Peue teuma nyang terlahirkan dengan sebab kehadiran Nabi Muhammad? Peue han seb ngon nabi-nabi laén? Seb. Seb bak watée nyan. Tapi Allah Taala neujaweueb bak Rasulullah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Nabi Muhammad lah, dalam perjuangan Rasulillah lah, Islam ini sempurna. Na ureuëng peugah Nabi hana geupeugét maulid, kiban cara tanyoe tamah-tamah peue tapeugét maulid, Nabi hana geupeugét maulid. Beutôi, Nabi hana geupeugét manok panggang. Nabi hana geupeugét timphan lagée geutanyoe. Hana geupeugét bororom, karena i Arab hana meu-eu bororom. Hai lôn nyang kunyeng teumeja nyoe. Hana kacang teuruboh, hana jagong teucang-cang. Beutôi. Tapi nyang peugah Nabi hana geupeugét maulid sapeue? Nyan nyang ka tapuasa tieb uroe Senin, taniet saja lôn puasa singoh di uroe Senin, saja lôn puasa singoh uroe Senin sunat karena Allah Taala. Nyan soe peubuet nyan puasa Senin nyan phon? Nabi Muhammad, bék peugah-peugah hana dali. Rasulullah yang pertama melakukan puasa Isnin. Ka duek ka meuthon-thon Rasulullah geupuasa, barô geuteupeue lé sahabat. Geukalon Nabi tieb uroe Senin hi neupuasa, barô geutanyong, "Ya Rasul, saya melihat "Adakah engkau berpuasa, ya Rasulullah?" Neukhem Nabi, "Nyoe." "Tiep uroe Senin, ya Rasulullah, rupa jih droeneuh puasa, ya?" "Nyoe," neuba Nabi. "Pakon teuma neupuasa droeneuh mantong hana neupakat kamoe?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Nyoe ilôn lôn puasa uroe Senin nyoe ata pribadi lôn. Tapi karena ka neutanyong lé ureuëng droeneuh, karena lôn nyoe sahib syariat, karena lôn nyoe Rasul Allah, karena lôn nyoe ureuëng peuleumah syariat, meunyo ka neutanyong pakri teuma. Nyoe ka payah neupeubuet lé ureuëng droeneuh." "Hana masalah, ya Rasulullah. Kamoe pih akan meupeubuet." "Pakon, ya Rasulullah, neupuasa tiep uroe Senin?" Neujaweueb lé Nabi, "Aku mensyukuri nikmat Allah karena Allah melahirkan daku pada hari Isnin." Berarti 3 minggu sigoe Nabi geupeuingat mulod kah? Soe peugah Nabi hana geupeuingat uroe lahé kah? Droeneuh nyang ingat Nabi. Setiap Isnin, Nabi berpuasa. Dan na geupeugah lé ureuëng, sahabat hana geupeugah maulid, hai sahabat, ureuëng hana keubah puasa Senin Kamis. Pat sahabat nyang na sejarah hana geupuasa Senin Kamis? Mandum puasa Senin Kamis. Mandum menghargai kelahiran Nabi Muhammad setiap hari Isnin. Dan hari terbaik yang ada dalam dunia adalah hari Isnin, hari kelahiran Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Allah Taala lé geupeulahé Nabi Muhammad uroe Senin, uroe paleng mulia adalah Isnin. Nyoe, tidak peugah meunoe, tinggai teuh na ureuëng program uroe nyan seumayang Jumat bèk lé uroe Jumat, pakat uroe Sabtu. Na ureuëng berita bangai nyan kan? Ha, tapi ka gadoh. Nyan na tapeugét maulid, na beuet Teungku, meunoe maka kejadian. Dan meunyoe pakat maulid nyoe tapeugadôh, paki Teungku hana lé ureuëng peugah-peugah Nabi Muhammad. Gadôh Nabi dalam kehidupan, 40 tahun maulid ini hilang, maka hilanglah satu generasi. Tak akan ada lagi orang yang membicarakan tentang Nabi Muhammad. Oh, watée dudoe lagée kejadian bak nabi-nabi sigohlom Nabi Muhammad nyang geukheun deungon sejarah Israiliyat, nyang jak peugah Nabi Ayub sakét ikab lé ulat. Ubena asoe Nabi Ayub ka abéh gadôh, aneuk mata ka ipajoh lé ulat, lidah ipajoh lé ulat, nyang na tinggai tok até, ôn punyueng ka gadôh, dumpeue ka abéh gadôh, tinggai tuleueng tok, nyang tinggai Nabi Ayub tuleueng ngon até. Eh, udeb ureuëng mu. Urat-urat ka abéh ipajoh lé ulat. Nyang keujeuet até ipeugah sejarah lé ureuëng bangai meutamah ngon awak peugah dan jeuet keu ngon geutanyoe ureuëng deungoe. Dan ureuëng ka geupeucaya, tanyan. Nabi Ayub sakét, ipajoh lé ulat asoe bandum, trok bak aneuk mata lidah-lidah, nyang tinggai até ngon tuleueng. Eh, udeb ureuëng meunan. Berarti tangkurak, hana mungken nyan. Hai pruet-pruet, pruet Nabi Ayub ka abéh ipajoh lé ulat, jantong hana lé, tinggai até tok meuleukab bak tuleueng. Eh, udeb ureuëng. Nyoe geukheun sejarah Israiliyat. Karena tidak ada lagi yang membenarkan. Jak deungoe cerita modern-modern nyan, geutham. Nabi Yakub na ipeugah lé ureuëng dalam sejarah buta mata, hana anggô. Hai, ho keu nyan, meunyoe droe ka keuna ka baca bak buku, kacok catatan nyan kali ju uroe nyoe, bèk ibaca lé awak laén lé. Nabi Ayub hana buta. Nabi Yakub hana buta. Meunyoe buta bak Nabi Yakub, han sah gobnyan jeuet keu nabi. Karena buta itu adalah sifat kekurangan pada rasul. Man geupeugah buta gob, kon buta. Kon seupôt mata. Tapi meunyoe bahasa tanyoe ureuëng Aceh peue keu meuboh leuek. Gara-gara neuklik sabe. Watée Nabi Yusuf hana meuho dalam kehidupan Nabi Yakub, weueh aneuk. Sehingga tanyoe ureuëng klik sabe-sabe, ku tanyoe ureuëng sering klik, nyan mata tanyoe hana normal. Kenapa? Karena lelahnya saraf mata. Hana Nabi Yakub trok bak tingkat buta dan hanjeuet. Itu sifat kekurangan. Ka, maka, lé geutanyoe ngon tapeugét-peugét maulid nyoe adalah ingin menerapkan kembali, membicarakan kembali tentang apa yang pernah dilakukan lé Rasulillah. Dan untuk peugah uroe lahé Nabi han sithon uroe, han jeuet sithon sigoe. Dalam pengajian-pengajian, dalam punani, pelajaran-pelajaran agama nyang na i rumoh sikula, nyoe tanyoe payah terapkan. Meunyoe lé geutanyoe reuncana uroe nyoe lagée bak judul spanduk, teladankan Rasulillah, kalau ingin sukses dunia dan akhirat, Insya Allah kesuksesan itu akan ada. Tapi syarat, sukseskan akhiratmu, pasti engkau akan sukses di duniamu. Sukses di dunia, gagal uroe kiamat, itu adalah kegagalan yang sangat menyakitkan. Watée nyan Abu neupeugah bak lôn, "May yajahadu fina lanahdiyanna subulana." Orang yang bersungguh-sungguh melawan keinginan nafsu, orang yang bersungguh-sungguh membenarkan yang telah tersampaikan dalam misi Rasulillah, lanahdiyanna subulana, Allah akan memudahkan urusan hamba itu dunia dan akhirat. Watée nyan Teungku, adik-adik meutuwah, lôn cok keusimpulan, hana jadeh lé lôn jak meuranto, meunetaplah lôn di Mudi, bacut, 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 bacut. Lôn barokon berharap, rupanya harapan nyoe meunyoe mantong taharap nyang kon bak Allah, meunyoe kon taharap bak ureuëng nyang turi Allah, nyan tanyoe masalah udeb teuh. Watée nyan lôn beranikan diri dengan dukungan teman-teman gurée-gurée, dengan arahan bak abu-abu. Oh, watée dudoe lôn pernah hadir dalam ayah sôk, dalam kehidupan ayah di Jeunieb. Na tinggai di Babussalam siat. Ayah lagée nyan si neupeugah, rupanya, rupa-rupanya kesuksesan itu di saat geutanyoe mau tapeuseulamat droe teuh bak uroe akhirat kelak. Kiban cara tapeuseulamat droe bak uroe akhirat? Bék tinggai seumayang, adik meutuwah. Nabi neupeugah, nyoe uroe nyoe taperingati Maulid Nabi. Teuladan Rasulillah, ciri khas Nabi Muhammad di saat berhadapan dengan para sahabat, Nabi sering that neukheun. Termasuk na dalam hadis Rasulillah, sahih hadis nyan. Nabi neupeugah bak Abu Hurairah, "Ya Aba Hurairah, muru ahlakum bisalah." Wahai Abu Hurairah, perintahkan keluargamu untuk melakukan salat lima waktu. Maka kepada adik-adik, siswa dan siswi, dan muslimin dan muslimat, bék tatinggai-tinggai seumayang syedara meutuwah. Bak meukuliah, gobnyan sukses geuh. Peraturan yang diterapkan kepada diri pribadi dan keluarga dan kepada ureuëng nyang sajan gobnyan bak grup takabea, beliau sering menyampaikan, "Jangan pernah tinggalkan salat meunyoe ureuëng droen tinggai bak takabea." Meunyoe lôn teupeue droeneuh ureuëng nyang tinggai sajan lôn nyang hana seumayang, maka yakinkanlah saya tak segan-segan memecat orang yang tak melakukan salat lima waktu. Paling tidak, ka hana kapeubuet sunat, sembahyang wajib bék tinggai. Bék gara-gara kubantu kah meuilanya lôn singoh uroe kiamat. Nyan bak profil gobnyan, lôn na lôn baca, lôn ikuti. Pakon sukses? Nyan awak droe keubunoe teuka deungoe bak meukuliah sukses, ka pike kah nyan ban lahé geuh nyan meunan laju. Hana, ka lheueh deuk-deuk droe, ka lheueh geuweng-weng becak, ka lheueh gak tempel bak becak gob nyang ilôn teumamé jameun. Tetapi yang beliau selalu ingat, jangan tinggalkan salat. Seumayang, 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 meudoa bak Allah, taseumayang, meudoa bak Allah, tausaha, bacut-bacut. Ureuëng sukses nyan adalah ureuëng peusukses akhirat. Sebagai penutup bak uroe nyoe, kullu nafsin zaikatul maut. Al-hayat lil mauti, itu adalah program inti nyang neupeugah lé Rasulullah. Nyang sering neupeugah-peugah lé Nabi baroe jih, al-haya, al-hayah lil mauti. Kehidupan adalah untuk kematian. Lôn ulang sigoe treuk, nyoe ka abéh, ka poh 12. Al-hayah lil mauti. Kehidupan adalah untuk kematian. Meunyoe teukeudi tapeugét udeb keu maté, insya Allah tanyoe udeb hana rugoe-rugoe lé lam donya nyoe. Tapi meunyoe udeb untuk udeb, sampai ngon maté, tanyoe hana pernah tarasakan ada kehidupan. Nyan nyang hana muphom, tanyong bak ibu-ibu untuk kali. Sabab nyang tapeugah manyang that nyan. Udeb untuk udeb, hana udeb sampai dengan maté. Meunyoe udeb untuk maté, ka gata nyoe akan udeb sabe-sabe. Nyan lagée nyan neupeugah. Dan bahkan, raja geutanyoe, Raja Aceh neukheun, neupeugah naseuhat, meutuléh bak batée jeurat keu gambek gadôh. Bak batée jeurat, di batu nisannya beliau menulis, Sultan Awaluddin Riyad Syah, Muhriyad Syah. Apa tertulis di batu nisannya? Lôn ka lheueh lôn jak lôn baca. Hana lôn tuoh baca kaligrafi nyan keudroe lôn, karena lôn kon ahli dalam kaligrafi. Lôn pakat adik-adik nyang na bak Mapesa, mahasiswa, masyarakat peduli sejarah Aceh, watée geupeugah na catatan nyan, taajôb lôn. Lôn lakée bantu lôn jak mé droe lôn. Geumé lah keudeh u Lamreh, Lamuri, di Banda Aceh, lôn baca treuk. Neupeugah lé raja geutanyoe jameun, peue neukheun? "Man yuridud dunya, man aradad dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Orang yang mencari dunia, hidupmu akan selalu bagaikan dalam penjara. Wa man yuridul akhirah, man aradal akhirah fahuwa amir. Orang yang hidupnya untuk akhirat, maka selama kesempatan itu masih ada, hidupmu bagaikan seorang raja. Meuteue. Meuteue. Tanyoe na péng teuh. Taneuk cok péng nyan taneuk meuseudeukah. Le taneuk meuseudeukah. Ikheun lé ureueng. Keupeue ka meuseudeukah le-le that ka pike mangat mita péng. Hai, nyang 14 droe keu kajak lé. Hana roh kah mita péng nyoe. Uroe malam hana kuéh-éh kumita péng, keuneuk meuseudeukah peue urusan kah. Na habéh péng ma kah. Péng lôn, lôn raja, lôn mita, ata lôn. Na hak kheun. Tapi meunyoe ureueng mita donya, nyai gobnyan ata na bak jaroe geulagée tan. Pakon? Dihantui oleh ketakutan bermacam-macam. Maka Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran, "Kullu nafsin zaiqatul maut," siapapun kita akan pulang menghadap Allah. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Bak uroe kiamat teungoh akan na pertanggungjawaban dengan Allah. Meunyoe ék tanggong jaweueb peubuet-buet lam donya nyoe nyang ék-ék tanggong jaweueb keudroe. Nyang ék tatanggong jaweueb ma ngon yah teuh. Bék sampai mak ngon yah tanyoe tamong nuraka gara-gara tanyoe aneuk. Dan lé ma lé yah, ék gobnyan bék sampai geupeutamong ma ngon yah dalam nuraka. Mak ngon yah gobnyan adalah nek geutanyoe. Meunyoe tanyoe peureulée untuk seulamat daripada kehancuran dunia uroe nyoe, dunia nyang ancô dalam fitnah uroe nyoe, meunyoe peureulée keu seulamat, Allah Ta'ala ka lheueh geujok program sukses seulamat dunia dan akhirat. Putra tanya, ileumé agama ngon seumayang bék tinggai. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Kalau kita ingin selamat daripada kehancuran dunia, bék rhot dalam buet salah, bék jak mita nuraka nyang ka lheueh geupeugét lé Allah, maka cara terbaik untuk menyelamatkan diri daripada neraka, jangan lakukan dosa. Bagaimana supaya tidak melakukan dosa? Jangan tinggalkan salat lima waktu. Pakon seumayang lima watée nyan payah tapeubuet? Tanha anil fahsya'i wal munkar. Hana kekuatan apapun yang dapat menghalang geutanyoe daripada perbuatan yang salah, kecuali tatem seumayang sabe-sabe. Allah Ta'ala neukheun, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Di antara manusia yang hadir ke dunia, ada yang sukses, ada yang gagal. Para malaikat bertanya, "Siapa, ya Allah, manusia yang sukses?" Allah neujaweueb, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Siapa yang bebas daripada neraka, wa udkhilal jannah, dia sempat masuk dalam syurga, faqad faz, dialah manusia yang sukses dunia dan akhirat. Jadi, sukses lam donya nyoe, ya, meunurot ureueng. Sukses ureueng EU geureumpok treun. Hana geutreun sigoe ngon tukok. Nyang metro ujong u geutreun sigoe ngon tukok, putôh peureukeut, nyan gagal gaya. Berarti treun hana teuhah bayu. Sukses supir moto, trok bak tikungan geureumpok wét, hana putôh setiur, nyan sukses. Meunurot droe teuh sukses. Sukses ureueng jak u laôt, watée geulaboh pukat roh eungkôt. Hana keunong kareueng. Geuwoe keunoe u darat seulamat, geupuwoe eungkôt, geureumpok peubloe. Nyan sukses awak jak u laôt. Sukses ureueng jak u blang geureumpok keumeukoh. Geureumpok rasa breueh barô, geureumpok boh jakeuet. Sukses. Sukses ureueng meukat, trok thon na jakeuet, na laba hana rugoe. Sukses. Meunurot droe teuh sukses. Tapi sukses yang sebenar-benarnya, tolong tanyakan pada dirimu sekarang. Tentukan pilihanmu, syurga adakala neraka. Syurgamu ada di duniamu, nerakamu juga ada di duniamu. Karena persoalan akhirat adalah persoalan dunia. Nyoe nyang tamé uroe kiamat ingat putra, putra nyang na inoe lam donya sajan geutanyoe, nyan nyang tamé keudeh. Meunyoe paké inoe lam donya, paké tanyoe trok uroe kiamat. Maka sigohlom maté teuh, selesaikan perkara duniamu sebelum ajalmu tiba. Na tinggai seumayang, peuselesai. Na tinggai puasa, peuselesai. Na utang piutang, peuselesai. Keupeue? Faman zuhziha 'anin nar. Siapa yang bebas daripada neraka, selanjutnya dibahagiakan masuk dalam syurga, faqad faz, dialah manusia yang sukses. Geutanyong lé malaikat, "Man ya Allah Taala, ék na nyang sukses? Ramé han sukses," geupeugah lé Allah. "Pakon ék hana sukses, ya Allah?" "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Kalau kita ingin bertanya, kalau Allah mengatakan Orang yang lepas daripada neraka, selanjutnya masuk dalam surga, dialah manusia yang sukses. Sebenarnya, syarat untuk sukses itu apa? Allah neujaweueb, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Manusia-manusia yang bebas daripada cinta dunia. Orang-orang yang tak terikat dengan permainan duniawi, dialah orang yang berhasil berada dalam surga mana saja. Tetapi, siapa yang tenggelam dengan permainan dunia, dia akan abadi dalam neraka. Bék mak meutuwah, bék syedara meutuwah, bék adék-adék meutuwah. Tanyoe udeb lam donya nyoe kan jak mita donya nyan. Beurangkaban hebat geutanyoe, meuninggai. Hai Presiden Soekarno, presiden pertama Indonesia, na meudeh kan beuyo geumeuleumoe. Ureuëng peumeurdeka nanggroe Indonesia awak baca proklamasi. Ninggai beh. Fir'aun. Ubena pangkat di Fir'aun. Tuhan dipeugah droe. Trok bak Malik Maut, meuninggai cit. Tuhan-tuhan meuninggai. Dan maté-maté Fir'aun nyan meumalukan. Malée that maté Fir'aun. Pakon maté Fir'aun? Buhua. Kan cukup bangai Tuhan hana geumeulangua. Kiban Tuhan bangai. Man pakon ék buhua. Hana idong meulangua. Dan untuk maté ngon buhua, hana meucé, hei, hana meucé lam laôt. Nang keujeuet tanyoe inoe lam donya nyoe kana bersin nyan jan kah? Na bersin kau kah? Na. Tatu'oh peugöt beubersin. Na pat bloe bersin na. Hana meukat, hana pakai. Óh lheueh nyan na putra nan ni. Peue kheun turhok. Bahasa Aceh tanyoe turhok. Teusandak deungon bahasa Indonesia, meuriu watée. Nyan na katukon sampai turhok, ataupun até tajieb ie nyan turhok, ataupun até tapajoh makanan nyang meuhi basah-basah turhok. Nyan turhok nyan nyak ata geupeugöt lé Allah. Na ureuëng inoe bak SMK nyoe nyang tu'oh peugöt turhok. Na jurusan peugöt turhok. Nyan na kujak droe keu dua uroe. Kareuna nyan hana soe peugöt. Nyang peugöt Allah. Keupeue geupeuturhok? Bék maté teuh. Mampu meudaleh. Óh maté turhok han maté. Hai, Fir'aun até rhot lam Laôt Mirah, iji hana turhok i. Nyoe tanyoe idong nyoe dua boh ruhueng. Meunyoe teukeudi keunoe uyueb nyoe uyueb mareh. Nyoe teuta'ab barangkapeue inoe lam babah, jalur jih saboh, terowongan masuk satu. Trok keunoe uyueb mareh, ada dua persimpangan. Ada jalur nafas, jalur udara, ada jalur makanan. Nyang ka lheueh geuatô lé Allah Taala. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun, "Khalaqal insana fi ahsani taqwim." Hana soe keuneuk bantah ata nyan, hai cipta lé laén. Tacok ié lagée tanyoe tajieb. Nyan trok inoe nyoe yub mareh nyoe na malaikat hafizah. Kon silap keu malaikat, geuyue cit lé Allah. Nyan meunyoe seumpat tajieb ié kon itamong rot jalur ié. Roh itamong jalur kiri, maka berbahayalah hidupmu, karena air itu akan masuk dalam paru-parumu. Na lampu merah inoe, simpang otomatis. Nyan hana peureulée keu listrik, jeuet tadroe keu Allah Taala. Turhok rahmat Allah nyan. Nyang ka jeuet geuucapkan alhamdulillah. Walaupun sakét itubit ié mata teuh, nyan teuh turhok, bu-bu itubit lam idong kah. Geutulak lé malaikat bék rhot bu lam paru-paru kah hai bangai hai. Meuninggai teuh mandum. Meunyoe bit trok bu lam paru-paru, padum ongkoh operasi tajak rumoh sakét. Kiban bék tasyukuri nikmat Allah. Dan itu ada setelah hadirnya Nabi Muhammad. Artinya Nabi Muhammad nyang peugah bak geutanyoe nyan ata nyan rahmat Allah. Mensyukuri nikmat hukum jih wajib. Bék tinggai-tinggai seumayang adoe meutuwah. Bék lalée-lalée ngon donya. I kamoe meudoa bak awak droe, keu awak droe keu mandum. Sira kamoe meudoa keu droe kamoe. Beubahagia awak kah donya dan akhirat. Beuseulamat donya dan akhirat. Bék jeuet keupada hamba syaitan. Jadikan dirimu sebagai cucu Adam. Jangan engkau bermimpi menjadi cucunya syaitan. Iblih hana imeukawen, hana aneuëk, hana tujoe. Nyang na aneuëk lam donya nyoe Nabi Adam. Nabi Adam diciptakan di syurga. Beliau telah kembali ke syurga. Kita ini cucunya Adam. Di dalam tubuh kita ada darah Nabi Adam. Na darah tanyoe, dalam darah tanyoe na darah Nabi Adam. Nabi Adam neupeugah lé Allah Taala dalam syurga, semoga kita akan dikembalikan kepada darah asal mula geutanyoe, yaitu Allah akan memberi kesempatan untuk masuk dalam syurga. Syarat, "Wa mal hayatud dunya illal mataul ghurur." Jangan hancurkan kehidupan akhiratmu dengan sebab permainan dunia yang ada di sekitarmu. Karena perlombaan yang paling melelahkan, perlombaan yang paling menyakitkan adalah berlomba mengejar dunia. Pakon hék that perlombaan mengejar dunia? Karena akan diberikan hadiah kematian. Buet paleng hék, meulet-let picrok donya. Hék teutapi crok donya, kon donya nyang tareumpok, tapi liang lahat ataupun alam barzakh. Nyan keuh nyan piala paleng brok nyang na geupeugah lé Allah Taala. Piala paleng brok lam donya nyoe keu awak picrok donya. Pakon? Hék teutapi crok donya uroe ngon malam. Pialanya kematian. Nyan piala pertama. Piala kedua, kesakitan, kekecewaan. Piala nyang keulhèe, penyesalan yang tak pernah ada hentinya. Nyan teungku keu awak lét donya. Semoga geupeuseulamat tanyoe lé Allah Taala daripada fitnah dunia, geupeuseulamat geutanyoe lé Allah Taala daripada kehancuran akhirat dengan sebab permainan dunia, dan semoga geubri kesadaran keu geutanyoe lé Allah dunia wal akhirah. Beuneubri hidayah, beuseulamat ureueng syik-ureueng syik tanyoe, keuluwarga tanyoe beutrok dalam syeuruga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain, wa ila arwahi abaina, ummahatina, wa li ajdadina, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajmain alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Adik-adik banmandum, lôn peusan sigoe treuk. Meunyoe gata ureueng Islam nyan, bèk tinggai seumayang. Meunyoe na sayang keu mak keu yah, bèk tinggai seumayang. Jak beuet beukatem, karena kehancuran dirimu bukan orang lain yang merasakannya. Bèk terjebak tanyoe dengan permainan-permainan dunia, lagèe neupeugah lé Teungku Abang Mukuli bunoe, laleng api dan lain sebagainya. Anco keutinggai. Keupeue lom udép watèe ka anco, anco i donya, kehancuran yang sebenarnya teungoh bak uroe kiamat. Meunyoe peureulèe peuseulamat keu uroe kiamat, donya nyoe juga akan seulamat geutanyoe, insya Allah. Bèk ka tinggai-tinggai seumayang. Sigoe treuk lôn ulang, meunyoe gata umat Nabi Muhammad, meunyoe gata ureueng Islam, meunyoe gata hamba Allah, meunyoe gata tapatéh na syeuruga na neuraka, meunyoe gata hawa keu syeuruga, yö keu neuraka, seumbahyang bèk ka keubah. Itulah pesan daripada kamoe. Dan i kamoe hana bangga meuh. Meunyoe kalon awak kah carông, ka peugah kapai teungoh. Ka peugah keudroe, ka ék keudroe, kamoe ka meuninggai meuh. Tho keuneuk jak ngieng, hana kamoe jak nonton kapai kah. Oh, i kah teungoh jeuet ka peugah musém, jeuet ka peugah nyoe bunoe na lôn deungoe inoe na jurusan menjahit. I kah ngon kapruh jeuet bajèe meuseu na bin salabin sajan keuh. Na hawa mai kamoe? Hana. Kami tidak bangga kalian pandai dengan ilmu yang kalian dapat. Kami tak hebat kalau seandainya kalian mendapatkan piala bermacam-macam inoe di dunia. Tetapi seorang guru itu sangat mulia, sangat berbahagia kalau seandainya apa yang telah kami ajarkan kepada kalian, kalian menjadi manusia yang beradab di dalam dunia dan selamat dunia dan akhirat. Hana hebat tanyoe jeuet keu ureueng carông dumpeue jeuet teuh. Hana hayeue geutanyoe na dumpeue teuh. Tapi manusia yang mulia adalah manusia yang tinggi budi pekerti, yang akhlak budi luhurnya itu sebagaimana akhlak Nabi Muhammad. Kemuliaan bagi kamoe, kesempurnaan bagi kamoe, perjuangan kamoe nyoe, nyang kamoe peubuet-peubuet uroe nyoe keu awak droe keuh. Sigoe treuk nyang peureulèe ka ingat, i kamoe hana bangga keuh awak kah ka jak ikot kontes ilmiah meuseue, meunang ka puwoe piala keunoe bak SMK nyoe. Adakah na hebat kamoe nyoe? Han. Kalau seandainya kalian tak tahu siapa dirimu sebenarnya, kita ini hamba Allah, selalu saja dihantui oleh perpisahan yang na dalam dunia. Maka ci terapkan akhlak nyang gèt. Tanyoe tatamong dalam rumoh sikula, watèe taneuk mulai belajar, tanyoe beuna adab ngon Nabi Muhammad. Baca seulaweuet nyak meusigoe trok. Baca seulaweuet nariyah sebelum mulai belajar. Nyoe lôn peugah uroe nyoe, nyoe tanyoe peugah maulid. Peue treuk peusan lôn keu awak droe, peue treuk kubi lôn keu awak droe, keu uroe nyoe meurumpok ngon lôn. Baca seulaweuet sigoe trok. Begitu tamong dalam lokal, geutamong ibu u dalam ataupun geutamong bapak, wali kelas geutanyoe, maka beudôh sigoe, beudôh ramé-ramé, baca seulaweuet, "Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman." Itu paling tidak kita menghormati baginda Nabi Muhammad. Watée taneuk woe ka seuleusai, baca seulaweuet sigoe treuk. Óh lheueh nyan watée woe beuna salam, beuna sopan santun. Tanyoe nyoe kon aneuk ujeuen toh, kon aneuk ipeutreun lé ujeuen. Ban jeuet, ban rhot dari langét jeuet taplueng laju. Kon aneuk itoh lé ujeuen tanyoe aneuk ureuëng. Na adab tanyoe. Ngon gurée-gurée beuna salam, bék ulok-ulok, bék barang-barang gahok. Gadôh adab nyan, hana keumeunangan donya dan akhirat. Nyang keu nyan nyang jeuet lôn peugah, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Usikum nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.